Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo pa Limpopo FM ndofuna ndikulandireni programu yathu ija timati nkhanga zaona taitanani awo apita kuseri omwe auze zonoti Comrade Ntanyiwa wabwera kwagwa zotani. Ndakutengerani kantolo a Malawi mudzi wa Limpopo FM chimene mafuna ndi chilungamo choncho tauzani awo kuti afulumize tiyambire limodzi programu ya nkhanga zaona pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Amalawi ochuluka kuphatikizapo eni chipani cha DPP ndokhumudwa. Amene amachikonda chipani cha DPP ndi mtima wawo wonse ndi okhumudwa ndi mmene zinthu zikukhalira. Pamwamba ponena kuti chipani cha DPP chinayamba bwino Amalawi ndipo anachikhulupirira, koma Amalawi ambiri ali okhumudwa. Ichi timati atsogoleri a DPP muziwe, chifukwa nthawi zambiri anthu tikamakhala mu office sitimaziwa zimene zikuchitika kunja. Nde mutilole mutipase mpata ife anthu amene timapita kunja kukakufufuzirani ndi kukaona zimene zimachitika kumeneko. Kumbukirani kunena kuti anthu amene amapanga kafukufuku amanena kunena kuti DPP ndi imene iwine, MCP ndi imene iti iruze. MCP amapanga makani amati ayi zimene azitenga kuti. Ndendili ndi chikhulupiriro chigawo cha kumadzulo kuno ena DPP akhozanso kunena kuti Antanyiwa azitenga kuti, koma ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti anthu amene anachikhulupirira chipani cha DPP, anthu amene amachikonda chipani cha DPP ali okhumudwa. Kukhumudwa kumeneku kuti kuchoke zitengereni azitsogoleri a chipani cha DPP kuti mubweresenso chikhulupiriro kwa anthu amene ayamba kutaya chikhulupiriro ndi chipani cha DPP, because anthu sanayembekezere kuti mu miyezi 6 kungazachitike nkhani ngati zimene zikuchitika za ku Amala's Hotel. Mu miyezi 6 kungazapezeke mtsogoleri wina ku DPP wokamunyoza mtsogoleri amene akuyenda nawo pa mgwirizano. Zimene zozo Amalawi sanaziyembekezere. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna utengawo upite kwa azitsogoleri a ku DPP kunena kuti mwalawirira. Ife pali
popo timabwera tingonena chilungamo mwalawirira. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro Peter Mutharika samadziwa kuti kunjaku kukuchitika uve. Ndithokoza Peter Mutharika kunena kuti mwakhazikisa ndondomeko zabwino zonena kuti nkhanga zaona ina iliyonse kaya wakuchipana akufuna kaya sakufuna, koma nkhanga zaona ina iliyonse ikatuluka mukufuna muzimvera, musanagone mukufuna muzimvera nkhanga zaona kunena kuti kodi mtanyiwa wabwera ndi zotani, wanena zotani. A president ndikufuna ndikuthokozeni kamba ka chimenechi, chifukwa anthu ena kunjaku amaona ngati kunena kuti tikamayankhula mwina azisogoleri samamva. Lero mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika wayamikira nkhanga zaona kunena kuti samadziwa kuti kunjaku kodi kukugwa zotani, koma atamva nkhanga zaona zinampangisa kunena kuti koma ndayitana azikuluakulu ndafusa. Ndikuyamikireni a Peter Mutharika chifukwa cha chimenechi. Ambuye azikudalisani chifukwa cha mtima wanu wa chikondi, chifukwa chosadzikonda, chifukwa chokonda dziko lanu. Akanakhala anthu ena ndibweza akunena kuti tapitisana uko zimenezo, koma president chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndinene kuti zikomo kwambiri popempha kunena kuti mukufuna muzimva programu ya nkhanga zaona pali Mpopo FM. Sindikuchitenga for granted, sindikuchitenga for granted. A president kumene muliku muve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti ine ndigwira nanu ntchito, ndipo ndikuwuzani china chilichonse chimene iwo awo munasankhawo samabwera nacho kwa inu kukuwuzani, ine ndizibwera ndizikuwuzani, ndipo inu muzizigwirisa ntchito. Mukazigwirisa ntchito muonetu zimene zichitike 2030 chipani cha DPP chizapitirira kulamula boma chifukwa cha nzeru zakuya zimene inu mukuyendesera dziko zizapangisa kuti mavuto onse amene achitika ku miyezi 6 iwa agwiririke. A president ndi pempho langa chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti mu nthawi ya a Joyce Banda anazamanga anthu onse amene amapanga katangale ngati amalemu akasambala anazatengedwa ndi kukafusidwa. Ndikufunanso ndikupempheni inu mmene anachitira malemu mchimwene wanu kwatenganso anthu ena ndikuamanga atakhuzidwa ndi katangale. Ndili ndi chikhulupirironso inunso a president muchita chimodzimodzi kufuna kuyeresa dzina lanu. Musakhale ngati achakwera, ndikuti a president musakhale ngati achakwera amene amangoyang'anira zinthu zikachitika, amangoyang'anira samafuna kukonza nthawi yomweyo. Kuyankhula kwawo amangoti ndikuziwa tikazafika tikazaponya chisankho pa 16 September anthu amenewo ndizacho za ntchito, ngati kuti akudziwa kunena kuti amalawi awavotera. Choncho chigawo chinocho cha kumadzulo a president ineyo ndikuchitenga chamwayi kunena kuti mwalolera kuti nkhanga zaona muzizimvera, pasapezeke munthu wozitenga ndikuzibisa pansi. Chimenechi ineso ndikuthokoza. Ambuye akudaliseni.
program yanga madzulo ano akundipasira ndi aja a Transcourier omwe amanyamula katundu wa anthu ochuluka kuchoka mu dziko lija la South Africa ndi kumapita nawo ku Malawi, komanso akafika ku Malawi amathaso kutenga ziwiri zitatu ndi kuzapasaso anthu mu dziko lija la ku South Africa. Choncho nonse amene mwakonzeka munatolera timipunga, munatolera tinyemba tina ndi tina timene amwenye amatigayira mu nthawi ya Ramadani. Ali komedi taji wandu wa mwano ayi chilungamo chimawawa tilipo ena tatolatola tufuna tatumizire anthu kumuzi tenti mange timene toto ndeti kamanga kulikonse kumene muli, kama muli ku Durban, kama muli ku Pretoria, kama muli ku Johannesburg, kama muli ku Mpumalanga, kama muli ku Polokwane, kama muli kwathu kuno kuli Mpopo, taimbani namba la hizi 078 20 32 134 078 20 32 134. Muyankhula ndi aini yake achikalongo kuti abwera za kutengereni katundu wanu, sayang'ana kuti mtunda wanu ndi otalika mwa mtundu wanji. Inu mukangwayimbira mukambirane nawo, iwo ali okonzeka kuza kutengerani katundu wanu. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo kuno ndi Yambe Chonchi. Anthu ambiri alozunguzika ndi nkhani ya Amalezi Hotel, ndipo amalawi ochuluka ali ndi mafunso makapoona nduna zomwe pakadali pano zikutumikira chipani chija cha DPP pakukhuzidwa ndi nkhani ya Amalezi Hotel. Ndi amalawi ambiri akudabwa kuti kodi zimakhala bwanji. Amalawi musadabwe, chimene chimachitika ndi chonena kuti kuli pension fund imeneyi imakhala ndi body, ndipo body imeneyi imasankhidwa ndi boma. Choncho boma la MCP atachiyamba chinthuchi linasankha anthu ena kuchoka ku DPP, ena ku MCP kuti achiyendese chinthuchi. Ndi chifukwa chake tikhoza kudabwa kuti mukupezeka mayina anthu aku DPP. Chinthuchi anachiyamba nda MCP, koma vuto chifukwa cha kususuka, vuto chifukwa anthu sitimatha kungoona koma timafuna tigwire. Ndeko ukagwira kuja timakagwira zosagwira. Ndi zimene tikuziona pano kunena kuti anthu ena akuchipani cha DPP akupezeka mu mndandanda umenewu. Funso langa ndilonena kuti a president Peter Mutharika patapezeka kuti munthu amene mmakhala naye chifupi ndi inuyo, munthu amene amakuyandikira ni inuyo akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi, mutani amalawi tiyendere kunena kuti akakhala pankate sapheka. Choncho amalawi nkhani ya Amalezi Hotel pakadali pano ikufuta kuti tiyankhule bwinobwino, timsire president wa dziko la Malawi, tonse maso athu akali pa president wa dziko la Malawi, ndi cholinga chonena kuti ayang'ane mwa mtundu wanji, chifukwa nkhani ya Amalezi Hotel nkutheka ikhoza kuipisa mbiri ya Peter Mutharika, komanso nkutheka ikhozanso kupanga mbiri ya Peter Mutharika kupitirira kukhala yabwino. Choncho tisiye m'manja mwa Peter Mutharika tonse Malawi, monga mmene anatilonjezera kunena kuti ine sindizalola ndipo sindizavomereza
kunena kuti nduna yanga ikapange chakwaipa ine ndikaisekerere. Pamenepa ndi pamene tione kunena kuti kodi president wa dziko wakonzeka kuthana ndi katangale. Mwina nkutheka amenewa ndi mayesero ochoka kwa Mulungu kuti aone kuti Peter Mutharika amene amalawi ochuluka anamkhulupirira, nde tione kuti kukhulupirira kumene amalawi tinamkhulupirira Peter Mutharika apange aonese zimene amalawi anamkhulupirira. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno amalawi ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kuchipani cha DPP kuli olemekezeka achaponda amene sitikumva kena kalikonse olokosina. Nthawi zina munthu uzilapa ukapanga china chake kapena ukanamiziridwa china chake, izifika nthawi yonena kuti ine izi iyayi. Ndikuthokozeni olemekezeka achaponda posakhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Munaphunzira atakunamizirani kuti mwabachimanga. Munthu uzikhala wosinthika. Panopa ku DPP ngati kuli munthu amene akusinthika ndi mmodzi mwa iwo ndi George Chaponda. Ndikufuna a president ndikupempheni kunena kuti mu nthawi ya Joyce Banda anayesesa kuagwira anthu akatangalewo. Mu nthawi ya inuyo munayesesa kuapanganso anthu ena, ndipo malemu mchimweni wanu anatero. Ndi Lazarus Chakwera okha zinalaka anatuluka mboma osapanga chinthu chimene amalawi tingathe kuwakumbukira nacho kuti anapanga ichi. Choncho a president chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikupempheni kunena kuti amalawi akuyang'ana inu, maso awo akuyang'ana inu. Ndikufuna ndithamange ndiyankhule nkhani imene yachitika chigawo chija cha kumpoto. Kumeneko ku chigawo cha kumpoto kunali zisankho. Tonse amalawi tikudziwa kunena kuti Enoch Chihana achipani chija cha Ford anapanga mgwirizano ndi chipani chija cha DPP, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti chipani cha DPP chinaphwanya pangano, ndipo Peter Mutharika nkhani imeneyi samadziwa kunena kuti kodi kunjaku anthu akupanga kwesu chani. Taona achapi Muhango ndi gulu lawo akuanyoza Enoch Chihana, zinthu zimene sizinali zoyenereka chipani cha DPP kupanga. Ndikupempheni Peter Mutharika ngati ndikotheka aitaniseni a vice president a chigawo cha kumpoto, mukhale nawo pansi muwafunse kuti malingaliro awo ndi maganizo awo anali otani. Nonse a DPP mukanakhala kuti mudabwera pamodzi, ndikulola kunena kuti kudera kumene kuja Enoch Chihana ngati mtsogoleri wa Ford ayimikeko munthu wawo wa Ford. Inu a DPP mukampangire kampeni amene uja, Enoch Chihana akampangire kampeni amene uja, a Ford ndi a DPP mukavotere candidate wa Ford. Zachitika zija sizikanatheka kuti Mtumbuka aja awine. I must congratulate Mtumbuka chifukwa chonena kuti achita defeat ma giants. Congratulations Mr. Mtumbuka, Bishop Mtumbuka, mwachita defeat ma giants zimene zikubweresa chikayiko kwa anthu okonda chipani